Here's how to prepare quid. Apat sa naman yung klase, tabako, puti, buyo, bunga. Wow. Nganga or quid. So mano ini dapat ano ka lang didikit lang. Dikit lang, kung nakakapasok yan. Yan, nakakapasok siya. Niso tabako. Ini man so buyo. Buyo. Igwa pa ining ano, nakakabulong pang buyo. Ano yun sa ano ni, minsan pag may mga yan, lapo man yan. Dahil man, itong may mga Sa kunya, itong sa pag may makulog ang tulak yan, mawamaan mo. yan. Stomach ache, headache, pwede man sa payo. Yan. Yan po. Salamat po. Thanks for watching. Jason here for the Hagbayon channel.